Adai mă hlâo, đăm mơ̆ tơdơi hă. Adai thiệt. Adai. Tŏ Nguyên, rơmah ken chuẩn bị. Rơmah ken. Tŏ tui kơ Điệp chuẩn bị. Ken. Tŏ tui Điệp anai chuẩn bị kơ Điệp nhóm anai dŏ. Rơmah Thiên. Chuẩn bị. Rơmah Thiên. Tŏ tui chuẩn bị kơ Rơčăm Sang. Tŏ tui kơ anai kơ Rơmah Kiệt chuẩn bị. Kiệt. Rơmah Kiệt chuẩn bị. Nè, chuẩn bị ạ. Rơmah Kiệt. Hả? Rồi, con ăp ƀañ ƀơ̆ng, ƀañ rông lah. Tŏ tui pơdơ̆k hlơi. Rơmah ding, chuẩn bị. Yua kơ tơlơi tă tăn Khua Yang anai, čih ñu mơ̆ pơdah tơlơi ñu đaŏ, kơ Khua Yang ñu kiăng kơ tơm, anŭn dih Khua Yang anai, kơ či mă tơm ñu, anŭn kơ Ama, Ană, Yang Bơngăt. Rơmah ding. Ding. Ding, ding. Đơmơi đơ̆ kơ. Aduh, aduh. Đơ̆ kơ lama. Rơmah, rơmah. Gơlăng điện thoại kơ hoặc jên dŭk sôm kơ nó em mă kơ ñu kơ. Đơ̆ kơ ding, ding, ding. Anai, anai. Anai đơmơi. Anai đơmơi hăn. Tơdơi ha, tơdơi ha. Ding tơ. Đơ̆ kơ lă. Ding. Đơ̆ kơ lă. Hĕt anai. Hĕ. Hĕ. Siu hĕ. Hă? Pă. Tĕ. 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 Yua kơ tơlơi tă tăn Khua Yang anai, hmâo siu hĕ, dah tơdang ñu, ih Khua Yang, kơ pơtêm, anai kâo či mă pơtêm ñu. Rơmah, pom, pom. Nă, mă gĭt. Nă, kơ, nă, rơmah wăt, rơmah. Đơmơi đơ̆ kơ. Đơmơi, đơmơi. Đơmơi sah lah. Đơmơi mơ̆n lah. Đơmơi, đơmơi. Nă, kơi ƀă. Lagi lah ih. Win, win đơmơi đơ̆ kơ. Đơ̆ kơ. Đơ̆ kơ, đơ̆ kơ. Đơ̆ kơ. Đơmơi čô đôč đơmơi, đơ̆ kơ čô đơmơi, oanh. Tơlơi kê hă. Kơsơ̆ win. Tơlơi kê. Win, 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 win. Hoàng Văn Khánh chuẩn bị nhé. Yua kơ tơlơi tă tăn Khua Yang anai, Tiền cầm hộ cái. Ướp tiền cho thuê để chia thôi. Hoàng Văn Khánh. Rơčăm Thân. Tơlơi sum ao tê wơ̆t tơ anai, wơ̆t anai. Phŭn, phŭn. Hă? Čung ƀlĕ. Ih hmâo sum ao ƀlĕ, ƀlĕ kŏn gitu. Ơ, anai kơ đĕ hloh ƀu huĭ. Pơpai hĭ. Klam dêh hă?